Paling nyejek, paling nyejek, nyejek, betul dia mati. Ini kan tuh bisa kalau masak. Iya, ini semangat paling mau aku. Iya. Ada klenengnya di mana? Iringan. Wah, iya. Iya, iringan anak tuh. Iya, iringan anak tuh. Keputusan seolah-olah. Ternyata lagu berdua nih. Ayo, ayo. Ayo, istirahat yuk, istirahat. Ya, ya. Hah, kawan ini nih. Jangan aja. Ya. Hop, 5 menit. Sampai deh madu nyambut. Ini apa, bin bojog gitu. Terus mau kudus. Karena lingsir orang di mana wibawa luar biasa. Tadi gitu. Kudus bawaan. Kudus, kudus. Nah, dia tuh. Ini, ini kan siapa nih? Mamitang lugra titiang, Ratu Kanting Rat. Adi, sing céléng bualan ini. Oh, sing céléng. Cai sing ini satu aja. Udah dengan. Ah, kan ada berjalan nih, bertambah. Oh, betul. Mau balik ke Jatimulya. Kamu kita mungkin seberapa ini? Kamu jangan lupa, cainya satu, si cai lagi nangkil. Ngerti. Janji itu satu aja, kenyal saja nih. Ini madu urut yang. Woi, Mang Tejo, ada madu lu deh. Madu, madu gela nih Mang Tejo, Ci. Hah? Bintang ayah. Bayu awok, seger bayu. Satak seket apa tuh? Jangan asal sebelum promosi yang harus membayar jangan 1 juta per ini. Endorse, endorse, endorse. Oh, ini orang endorse. Bisa cocok kali madu lah. Ya. Purnama lah. Ampunang nyaman-nyaman kesangsut. Yé, raja. Wah, mamitang lugra titiang. Yén titiang malih, nganten malih tepuk. 1000, mantap. Woi, ngenah, ngenah, ci sing sego, ci sing segoen. Dunyan ci orang sing nganten. Jadi nganten ben cepok. Nah, dunyan, jadi kan lén. Aduh, anjing, dunyan dah. Orang bisa berubah. Orang politik menurut gitu. Modal dulu di kamar tuh. Nah, napi-napi makin cai satuané sing tajam. Nanti nomor satu nih. Begini, Paman. Banyak. Lo kerja banyak lagi ya? Ayo, aku kok. Yang ini udah yang bahasa kau, ya, sih ngerti. Ampun. Napi-napi keponakan. Gedé, gedé suasana. Gelar. Wah, ada apa ini? Lagi titiang, titiang. Waduh, maingat sira sang narena. Dunia. Apa nih? Adia temenget, adia temenget. Ira sang kéngkén penabuh sawasi. Wah, banci kopi. Sampun anget. Nah, inget. Ada banget ya. Sampun anget. Toyané ibu. Menget sira sang ratu. Éling jani, cara jani. Unduké pidan. Unduké sané suba liwat. Apa niku? Siaku hangeruh tedoh manakku. Sira iya. Iya. Sira langgengku yai iya tante mas. Unduké pidan tawegé nunas ica. Ida ring pura dalem, ring ibuné. Semetoné di Pura Prajapati, iya, di subané maan panugrahan, dadi lantas manusa jati. Ayo. Ilang mastaka céléng. boleh. Mari kami lega. Bapa Yai pun. Panglarang di destiny. Nah. Dingeh gelah lantas arin gelahé, adin gelahé nglarang ané madan neluh nesti nerang janda. Saja mamati-mati jelema sing ngelah dosa sing kéto. Saja. Inggih, sapunapi? Iya, mana ibu lengkaraken. Nah. Ditu lantas metu kayun Idané, pacang ngruruh arin Idané, yén dadi ké. Dadi ké. Idih pang suud nglaksanaan nika kéto. Au. Ini ngamargiang ané madan kedarman. Kadi pamargin Ida Sang Nak Rante Kerah. Nah, yén suba darmané kalaksanayang, ditu apa adané guminé lakar anuh. Inggih. Yén kadi sepuh winarya kenataan ada susah deh. Nah. Inggih, Ratu. Duduk mari panah. Nah. Kayangan. Dinané mangkin yén Palungguh Cokor I Ratu pacang ngrereh arin Palungguh I Ratu Diah Cantik Mas ring dija ja wénten. Dija ja magenah. Nah, pang suud laksanaan kéto. Yén rasa yén suba né madan kembar. Nah. Nak makal magnet aja makedengan. Pasti, pasti lakar kejuluk. Mapan si aku. Mari kanak-kanak. Bangunin si Yayi, mari. Nah, kiri mangkin yén Palungguh Cokor I Déwa, ngrereh arin Palungguh Cokor I Déwa, titiang jagi ngiring ka pamargan Palungguh. Bagian, bagian, titiang pangayah Palungguh I Ratu sareng titiang. Mangkin wénten pikayun Palungguh I Ratu mrika jagi ngentut pamargin arin Palungguh. Saja. Mrika titiang jagi nyarengin sareng kalih. Iraga jagi gacu ngiringang dané. Yoga cara. Iya. Terus, terus, Cek. Apa, Cek? Cek, Cek. Cewek apa cowok? Pasti cewek. Hah? Pasti cewek. Ah, Cek. Coba cek, mesti wék. Nah, coba cek. Pasti ngelénok. Ngelénok berarti. Tuh, patuh-patuh bajunya tuh, nak kembar nih. Sing nawang nak cewek sugih di sini, ya. Bener-bener di sini. Nih, nah, mara suud meli. Meli dija? Betul. Lali ke pasar oleh-oleh, meli gantungan kunci. Saya gantungan kunci, orang. Ya, nah, ini orang gantungan kunci, makanya gantungan kunci, wah, gantungan kunci. Makanya ini ngigal tuh mejujuk, nah. Wah, mejujuk. Mejujuk. Dia cenik, karo wayah. Apa tuh? Apa ini main buah? Kemudian, Li. Ya. Tembok kali. Aduh. Ini namanya. Iya. Mumpung belum, rai. Belum, rai. Jaga, jaga ngai obat bulenan. Apa obat bulenan? Kalpana. Aja ngai kalpana yang nilai. Boken, boken. Aduh. Ini aja ngai panak, ini kan dilekan. Tangan-tangan. Ini kan. Nah, ngerayu sing jok kita. Apa? Sip, nanti. Nah, ngerayu tuh, ngerayu nak lu tuh. Oke. Orangnya luung-luung. Orangnya jegég. Jegég. Duh, nah, ini lagi ngerayu. Nak ngerayu gini. Nyén ngelah kanyang mané. Yai. Ah, kan ini milu gitu melang lu. Tuh rayuan zaman pis bolong empat. Kang rayu, kang rayu. Jangan cium kuning. Rumah mobil empat. Hah? Sepeda motor 20. Hah? Ya pusing. Sekali. Ini orangnya, yang sing main. Ija. Pokoknya. Nah. Wéh, nak lu keterang lain dia. Nyén ngelah gelis. Plété gading. Nyén ngelah susuné nyangkih kadi kasor nyo gading kembar. Eh, singet pesing. Alam-alam kadi angon rujak. Betul. Tahun 97. Begitu rujak sendul. Kowe tahu punya? Alam-alam kadi angon rujak sendul. Apa ngénggal gedé mendel. Onda bébék di alun-alun. Nyonyo lébék ayun-ayun. Oh, iya. Itu zaman drama gong. Kan dong. Ngelongsor. Hatiku ngelongsor memikirkan jatuh hati itu. Sehari tak ketemu rasa sebulan. Senyummu. Apa nih? Yén malukan. Siapa malu ngorah, mengorah. Wéh, belum ayo. Wéh, ada yang angku-angku. Kéné nyak cara jero istri. Cai cara balon di sisi jalané, cai. Buang saja jero gedé. Tuh, tuh, ada nyolang, kau dari kepala lo, tuh. Di kepala lo? Gua kepala lo, ya. Pengen apa? Ya, gua dari kepala lo. Itu lu. Dari kepala lo. Dia kepala lo. Wah. Jero gedé, Bang. Ada yang kepala lo. Pang nyak melantungan gending. Sing ketemu ngorahang, mangorahang tapi ni paman. Ganda-ganda pura, ganda pura di jasa. Ina di puraka. Ada cara nak meditokan. Mantang gending gitu, ta? Yang anak lo kan nak ngujang, orang nyari. Beli muani. Tanggung jawab kén adi. Kan? Modal beli tuah tresna né sujati. Pakai dah, pakai dah. Beli boya cucun bupati. Boya. Boya panak pegawai negeri. Beli wantah okan Sri Empu. Panak bupati sih, okan Sri Empu. Tit. Begitu. Main apa nih? Apa nih? Dengan gini apa kita? Apa itu dengan ini? Tit. Tit. Ada bunyi kletak klet. Tit. Kadén. Terlalu kirim. Ternyata tereke nyungkling. Is. Is. Begitu. Menangis. Is. Kadén dagang lengis. Is. Purnané amalé. Nggih, Bli. Ngalih, Bien. Eh, yén né yang ngonci mantu, mama nyam nemen. Mama nyam. Lu, lu, hah? Lu. Lah, né kadén cang lu. Begitu nakonan kamar mandi kang ngenceh. Begitu, tidak. Mejujuk, ngenceh. Si ngontalan. Apa nak sabuk yang tu yang nganggo celana, sabuk yang ngontalan? Sabuk apa? Biarpun gitu, Kang Wang. Bumi jani aja Kang Wang, supaya dia memilih. Biar bencong. Tadi uling dulu. Banyak mas kalung. Apa? Ini kopi terbuk. Peresin jual lengis. Kayak madu kelo ya. Jangan jual lengis. Itu sponsor madu kelo. Itu. Ijab kan sing bangun, sing sok sama. Dini beli mengantosan, suba majanji ketemu di jalan. Kema adine beli tusing bani kali. Bali, lan jani kesuda. Segala suba biasa. Lan jani kesana. Mau ke sana, Rere. Enggak, Nenek. Lan jaga kamasak. Kok ada masih jani. Abang ngadi nawang. Dini ada calon arang Bali. Semuanya tepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam acara sunatan pada malam hari ini, kita dihibur oleh penyanyi-penyanyi dari Banyuwangi. Santana. Ini apa alasannya? Lagu di kafe itu, lagu di kafe. Keluar yang MC lah. Acara sunatan. Acara ini, acara ini. Ada cara kamu buat. Nang kami gal Désak Rai. Eh, genep jemaah kayaknya tumbén betul nih bolong. Jangan kena saya mau bejat ledek. Nih, di rumahnya ngumpet berarti. Buat matanya jepit nih. Kadurung puput, mau kosan. Itu, lu pada urusan. Kena saya mau bejat nih, mau jepit. Nih, buat pikiran. Nah, nah, nah. Wéh, adi kéto kan punya peluang. Iya, jepit nih. Aduh, itu jadi. Banyak-banyak lah. Oh, kawan. Ini ada ambulan ini. Apa sini bentar? Tadi buka gitu, jangan aja nih. Hah? Tadi buka gitu, jangan. Sana, Man. Oh, bisa kita tangkas. Eh, aja. Wih, bungut. Mau bisa ndak cok aja. Cai, cok aja cekonde, cai tani kelem di tangkas. Ih, jangan ngomong apa saja nih. Ded ini ngai-ngai. Nyén ka ulu-ulu ci di balé Batur. Ulu-ulu kéngkén. Ija ada ci mau bisa ndak cok aja. Iya, bisa ngerti. Itu mau bobok ci. Bobok kéngkén. Di bidang merehab merajani di Belubut. Bapak cai mungkin tukang kemo. Sisa, ayo, lu kumpulan rumah cai berarti kan. Mun bisa kalian lu. Benci. Oh, ipong sudah dia. Oke, itu silsilahnya jadi mau misah, no? Oh, ulian ngidih kayu, kayu aja. Ya. Main. Kija piye? Oke. Dia nak cepok pindo kene. Uling duri lagi. Men singkin satu ini. Mosquito. Ah, lebar aja, tapi ini improvisasi dia. Hah? Oke. Rasa ayu bagia nyén beli. Buka adi cara dia. Adi ki. Adi muni, adi ado. Satu. Sipun mentakon lah tuh lain. Iya. Sira niki. Iya. Istri sareng kalih. Koden sandal makenit. Dados di tengah sétra wénten istri sareng kalih. Enem jejeh ati, urusan main-mainan, mainan kira-kira. Ada cara kekuat kira-kira. Nak lu udah, udah. Tuh, ya. Ini, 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 ya, order, order. Apa juga? Oh, juga nih. Beli. Yén to orang ci sing majujuk, ada yang entut majeriji. Oh, saja. Jangan orang beli itu majeriji. Oh, biasa kita mau desa raya nih, Pang. Ibu tegoang. Nah, makejang ibu-ibu di Balé Batur request saja, Cang. Pang di Calonarangé ngalih gék cemplon. Long. Kinclong. Kinclong. Ngalih gék kinclong. Ané paling ngebet jak gék kinclong adalah Jero Mangku Rai. Nah, kéné, nah, men sing ngidang ngalih kinclong, mau, nah, aku ngentukin men sesarine gitu. Hah? Ida Jero Mangku Rai nak dana. Yén magaé anteng di pura, wih, és. És. És kelapa muda, és ungut, és soda gembira, jak tau. Apa jeg ada di jeroné? Bang, Bu. Cak, ya. Pesu-pesuan di Sapta Petala. Ulian lakné satu buah mah ya. Begitu? Ini 500 nih. Gaji kabid keuangan. Maturan ro gitu. Mani keuangan bagian jangan. Apa nak gaji? Udah kilo kira buah-buahan. Ngalih ci buah truk. Bangsa ci buah-buahan. Berhenti apa? Ai, apa? Di bidang sakalman dadi DPD kéto kampanye. Oh, duit petani yo. Oh, jani lantas, tuh, amalia kurang ya. Aduh, aduh. Bagus nih. Yo, bungkus dua. Monyet. Ngiring, aratu. Durusang mataken sapa sira, sapa sira niki. Nyai Luh ajak gaduh. Jero Adi. Adi. Istri Ayu Kok. Huh, ya. Jero, jero anak istri sareng kalih wénten ring panggih titiang iriki. Yén sujatiné Adi. Ada di tengahing laki bukan. Nawegang tiang matakon sira ragané panggih tiang iriki ring tengahing margi, durus-durus tiang. Oh, jero sareng papat sami wénten panggih titiang iriki. Titiang wénten ja wénten tios. Titiang sisian, Ratu Gusti sami wénten mriki. Oh, panekan. Inggih, titiang panjeroan. Gustine sira dadosne. Matur, matur, kendane, ben ida Ratu Kanjeng Rat. Ini. Ini, bukan. Kendang wénten tios, Gusti titiang. Ini apa? Ini, Rai. Ujang sing bani. Tani mapapaken peparab Kanting Mas.